Bye sai tanya na kem ni borak busuno rang di ma tanya abu se borak problem nang jago jebong ni magic gari kaya hanoi magic gari kaya hanoi tabu ko as darong ni kham phunu gana chin debor ma tudunya bushik jak chai jap nai di chin debor ma bushik jak chai. Hello bye ab songnang baga hain hai tini watai kaisa video tui phekya gai tini ni video hangai narok thumbnail tai title no gina saimang khana gai tini samni video no tobui tong nang buskanga inge bye ab song video sengna ni sekang narok note kaisa koimung tabuk bo ani channel subscribe khai kong ka subscribe khai de tei bell icon chini de tei like dinani tapuk di inge tabuk phadi chung tabuk video senglai nai Laisa Tahu thangmani no phaipuru isa problem khado gari driver rok pai ingka problem ni toinga ang kaisa video 2 minute ni nong na amo upload khai rekha ingka ajago pura pai sugui ang video ti sai mali ase pujan chimi pai thok jara walai mani ingka last ni kisi sa short chimi ang abo ti sai man kha ingka jungtini ta mung kha baksa borok ano comment khai saka je nang tam nya tai tiprasa no hamesa ingka abo norok odek modek ni bagai confuse ni tong hana do Nge bayap songnarok joton nugi mangkhana Laisa tamhni saka ngai ang kaisa kok sanam jungo Laisa no nung video pura rimaya ngai tei pura upload khaime ngai ni belakhine dukho nangkhana ngai nung dukho nangna kokrui nung a video no pura rimaya phano sung tabu binai ngai nai ne di samni kobui samni tata ang nungkhe nirma ang khorang music driver motorcycle to champaknagar music chalugo ang tini kok tripura studio ma family karone ka haise je lai thanai 11 tarikho chaya.debbarma blogger khlainai bo je video viral khaimani amo kubuita mang sabeman bagine lukurno orma phaikatini actually adini kok nai ko ma hai kaisa tomtom phaine bongno boxana nai motorcycle himi eke sengtang khaleka tomtom na thanganya mana khlaika nungo syndicate ni borok tana di nai eka tom der mane to box an nai yomo khri kaisa syndicate ni phainai ta kaisa syndicate phai borok tong lam ni yomo khram ki biai ni kala joto deriver thaimano je kaisa syndicate thanga ma ka borok box kemiya ji bosni tarpore eka chaya.debbarma Laisa blogger mo video tise jongka eka video tise ma jara bo onek chini bosni mungai kok hame ta kok sachuka Bye sai tanya na kem ni borak busuno rang di ma tanya abu se borak problem nang jago jebong ni magic gari kaya hanoi magic gari kaya hanoi tabu ko as darong ni kham phunu gana chin debor ma tudunya bushik jak chai jap nai di chin debor ma bushik jak chai jap gena jobo kheu asu da debor ma ni kari bogal chalu pura sanlat ni anga pe borok mu ya khuje tin morji chung je gari kana musung mani chung magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong bong kun theka sikri sajaman bra nge bayap songnarok joton nugui mangkhana ajago tamhni saka je gari driver tei abni poro Laisa.debbarma tamhni saka ngai ajaga sabni sa tei samni saya driver to direct no sawi no rikha atui tek win jagani phai janjani isteni borok ti sawi klangmaya ngai absung mo saimano gajaga serai nugrakha Laisa.debbarma ni no saya ngai bo mo hake walai mani ngai te kaisa video nai ne di botamhni saka walai ma tongka inge jung bahai ke bonan bisas khasinai jung bahai ke jini debor marano bisas khasinai je debor ma tu se debor ma be walai ma tongka nge Laisa nang sawo nung asuk no chini tiprasa no hamjak gyangkai nini je o bumung Debbarma simani tiprasa simani nini bumung jotono pubuni paltok sibaisini je o buni borok no chajak mani bongni title no nung asuk no chajak gyangkai nini bumung bo Debbarma ta suisidita no to bo kuno hiya kubule nung asuk no chajak gyangkai nini bumung paltok sidi ngai driver te kaisa samani norok nai nai ni bobai wada wala kya wada wala ya Ngomsong boy kok sawa Bo je kun kok saya. actually sing passenger by wal ne bo dorkar kle kok bang nama dorkar kle ani kok kaham kai khana di Laisa nung busuk jarate gari develop ni te syndicate dong ni busuk jarate ain saimang ka ba nung kunia jaga gari develop walai tongma jaga thangai omo haike nang tongba nanga jaga ni nar kuni si satai kre ni gari kana hangkai nung kai tong di
nung thana hanggai thang tongni nunga jaga kuno sawi video ti sana nini uchitora tong tei ain da tong gari driver longni gobang ma ain tongo nung a ain no saima ma porese nung video sagai ti sana ni nang tei viral khaina nang orba pura lukurok joto saima no oro nini no chaya hinai kaisa syndicate ni ain tongo gobang ma ahaino da jaga gari chalok lai tongmano ang je kana muchungo ang je chana muchungo ang je thana muchungo hima bai dong thangba wansukdi kaham khai ain dunia hingkai surungdi aboni pore bujiwi video upload khadi hingke bayap song tini bagi asuk nungnai video jotono no hambai